Biag ti Tao. Dika kadi pay agawid, Ma'am Loida? Saan pay. Apay, maburburingka kadin, Mang Rudy? Kua. Ti nasayaat, umayka ta agsalata tapno saanka a maboring. Agpayso, ma'am? Kayatnak a kasala? Oh, apay ket ti nasaan? Alan, umaykan, Mang Rudy, ta agsalata. Sige. Apay a kastoy? Diak maawatan ti riknak a mangisalsala iti anak ti amok. Mabainak a kasla maragsakanak met. Maragsakanak, ta kayatnak a kasala nga uray driverdak laeng. Mabainak, gapu ta anak ti baknang toy kasalsalak. Oh, agsaoka met, a. Napaulimekka metten, Mang Rudy. Kua, Ma'am Loida. No ammom la koma, nabayagen nga agayatak kenka. Mabasak ti ibagbaga dagiti matam, Mang Rudy. Agayatka kaniak, ania? Ay, kua, diay. Ti kunam, diak madlaw? Nabayagen a nadlawko dayta. Hustoak kadi? Kua. Apay ngamin a dimo ibaga ti marikriknam? Saanka met a parigaten ket no bilang laeng. Seriosoka kadi ti ibagbagam, Ma'am Loida? Ket wen, ikatkatawak la a kastoy. Ngem seriosoak iti bagbagak. Mang Rudy, mabalin kadi? Loida koma lattan ti yawagmo kaniak. Ha? Sige, Loida. Loida, aklonekon ti pudno kenka. Nabayagen a kursunadaka. O, di husto ti atapko. Ur-urayenka met la nga agdaton kaniak ket, Mang Rudy. Aniat' kayatmo a sawen? Nabayag metten nga adda limed a panagayatko kenka, Rudy. Agyamanak. Agyamanak, Loida. Diak ninamnama nga adda gayam pannakaikarik kenka. Mabainak la ngamin nga agdaton. Ta driverdak laeng. Idinto ta baknangkayo. Awan pobre ken baknang ken ni ayat. Basta ti napateg ita, agpada ti riknata a dua. Ay-ayatenka. Ay-ayatenka met unay, Loida. Pinaragsaknak iti kasta unay. Agingga ita, kasla diak pay la patien a kaayan-ayatko ni Loida. Ti inar-arapaapko a babai nga agbalin nga asawak. Kasla imposible, ngem kaayan-ayatko ni Loida. Talaga a nagpaiduma ti kinaragsakko. Diak mailadawan ti marikriknak ita. Rudy, agpelleska ta rummuarta. Papananta, ma'am. Ay, este, Loida. Dandanin nakalipatka, a. Basta rummuarta, ta adda papananta. Alan, agrubbuatka. Saan a bale, impakadak ken ni Papa ti iruruarta. Mabiit laeng ngarud, Loida. Ditoy restaurant ti pagsaritaanta. Ta uray agpaut ti panagsaritata ditoy. Dita ngamin makapagsarita iti husto idiay balay. Ta adda da Mama ken Papa idiay. Ania ti planom, Loida? Ipudnom kadi ti relasionta kada Mama ken Papam? No kasapulan, wen a. Apay, dimo kayat? Kua, kasla adda amakko. Sika ngamin ti idandanagak. Amangan no kaguranaka no maammoanda ti maipapan kadata. Saan a balen kaniak, maawatko no aniaman bilang ti aramidenda kaniak. Sika ti idandanagak, Loida. Basta, ti kayatko, agpudnotan kadagiti dadakkelko, Rudy. Ket ti kayatko, agkasartan iti kabiitan a panawen. Diak kayat a maagawdaka pay ti sabali kaniak. Isu nga agkasartan, Rudy. Kasano no saan nga umannugot dagiti dadakkelmo? Dika madanagan, ta siak ti makaammo. Ibagak nga addan napasamak iti nagbaetanta, nga uray awan met. Tapno mapilitandan a mangipakallaysa kenka kaniak. Ket sigurado, isuda ti makaammo iti gastos. Siak ti makaammo. Ulitem man ti imbagam, Loida. Agkasarkamin ken ni Rudy, Papa. Ta nabayagen nga adda relasionmi. Ket adda payen napasamak iti nagbaetanmi. Ania? Rudy, pudno kadi ti imbaga ti anakko? Wen, sir. Ay-ayatek ti anakyo. Ammok nga awan pannakaikari. Oh, ammom met la gayam a dika maikari. Ngem apay a kastoy ti inaramidmo? Sir. Awananka iti bain, Rudy. Dika la nagpampanunot metten. Awan bainmo. Ha! Agsinakayo. Oh, adda ita ti sueldom ita a bulan. Agimpakekan ket pumanawkan ita met laeng, Rudy. Ha? Sir? Ala, darasem ti agimpake. Amangan no ania pay ti maaramidko kenka. Sir, pakawanendak koma. Dika agsao pay! Basta agrubbuatkan. Alaem amin a kagawam, ta pumanawkan ita met laeng. Wen, sir. Wen. Mama, please. Kasaritayo koma ni Papa. Diak kayat nga agsinakami ken ni Rudy, Mama. Oh, ladingitek, anak. Ngem diak kayat ti makibiang iti dayta. Ammom metten ti ugali diay amam. Diak mabalin a tumngaren ti pagayatanna. Ta sigurado nga agrikiarkami laeng. Ania ti sangsangitam, sika, Loida, ha? Papa, addan napasamak iti nagbaetanmi ken ni Rudy. Kasano no agsikogak? Awan bibiangko uray agsikogka. Basta diak kayat daydiay a lalaki a mangasawa kenka. Ha! Dika la nagpampanunot, Loida. Diadalka. Ngem dimo araramaten ti utekmo. Asino ti nakababain no maammoan ti tao a maysa la a mamirmiraot ti pakiasawa ken family driver tayo pay, ha? Saan nga umdas a tubeng dayta, Papa. Agayatak latta kenkuana nga uray ania pay ti mapaspasamak. Ay, napukawen ti kinalaingmo no maipapanen iti ayat. Sayang ti kinalaingmo, ta dimo met pilpilien ti lalaki a pagtinnagam, Loida. Ditoyka laeng. Ket dika umas-asideg ken ni Rudy bayat ti panagim-impakena. Ha? Hello, amigo. Ita kadin? Okay, ngarud. Mabiit laeng. Urayendak ta umayakon. Bye. Rudy! Iti panagsublik, saanka a masangpetan ditoy balay. Naawatam? Wen, sir. Rudy, darasam, pumanawtan ditoy balay. Ania? Ania't kayatmo a sawen? Sumurotak kenka iti ipapanawmo ditoy balay. Ngem, amangan no ania ti aramiden ni Papam kenka. Makaammo ditan. Basta darasam. Dimon alaen dagiti dadduma a kawesmo. Basta makapanawtan a dagus ditoy. Umaykan, ta gundawayanta ti iruruar ni Papa, ken makumikom ni Mama idiay siledna. Naimbag nga orasyo, Auntie. Umaykami man. Kaduak ti nobiak, ni Loida. Ha? Naimbag nga orasyo, Nana. Kasta met, balasangko. Bala, sumrekkayo. Auntie, agpakpakaasiak kadakayo. Ditoykami pay la koma nga agnaed ken ni Loida. Ta diak pay kayat nga iyawid idiay balay. Sigurado a mapan ti ama ni Loida idiay. Ta ammonan idiay balaymi. Ay, anian. Saan ngata a dakdakes ti mapasamak iti kasta nga inaramidyo, kaanakan? Ti panagtarayyon a dua. Ilabanmi ti ayan-ayatmi ken ni Loida, Auntie. Ay-ayatenmi ngamin ti tunggal maysa. Ay, ala, makaammoka ngarud. Awagamto ngarud dagiti dadakkelmo, ta ibagam ti kaaddayo ditoy balay. Wen, Auntie. Ket pagtrabahuam ngarud itan. Agsapulak, Auntie. No kayatmo, ag-applykan iti kompania a pagtrabtrabahuan ti anakko. Ta kasla nangngegko nga agkasapulanda iti company driver. Agpayso, Auntie. Sige, a. Kayatko, tapno saanak a matambay. Ala, isaganam ngaruden dagiti requirements mo, kaanakan. Loida, ania ti kayat a sawen ti panagbakbakuarmo? Naggapuak idiay health center, Rudy. Masikogak kano. Agduan a bulan ti in-inawak. Agpayso? Wen, Rudy. Ay, agyamanak. Addanton anakta, Loida. Kayatmo, ta agawidta idiay balaymi inton adda wayak? Ha? Saandaka pay ngamin a nakita dagiti dadakkelko. Kayatdaka kano a makita, Loida. Wen, a. Sige, Rudy. Agnaedta kadin idiay? Saan. Agsublita met la ditoy. Ta ditoy ket ngarud ti ayan ti trabahok. Sayang met. Mayat pay ti sueldo. Talaga a dikay met la palubosan no kunayo a pumanawkayon, Rudy. Ammom met, ta limmasin ket ngarud ti anakko ta adda met bukodnan a pamilia. Isu a saankayon a pumanaw ditoy balay. Dikay madanagan, Auntie. Saankami a pumanaw ditoy. Ta ditoy ket ngarud ti ayan ti trabahok. Wen a, sayang diay trabahom no pumanawka. Narigat ti sumapul iti trabaho itan, kaanakan. Pudno dayta, Auntie. Nagasatak a, ta adda a dagus nastrekak a trabaho iti iyumayko ditoy lugaryo. Wen a, isu a dimon panawan. Agawidkayo, ngem inkay la agbakasion. Agsublikayto met laeng, Rudy. Loida, honey. Maturogkan, ta rabiin. Saan a nasayaat ti agpuyat kenka, ta masikogka. Ania't pampanunotem? Da Mama ken Papa. Kumustada ngata metten? Sigurado a kasta unay a pungtot ni Papa kaniak itan. Agbabawika kadi a simmurot kaniak? Saan. Diakto pulos pagbabawian dayta. Gapu ta patpatgenka unay, Rudy. Sika ti ragsakko. Ala, dika unay agpampanunot. Bay-am, ta inton makapasngayka, agawidtanto idiay lugaryo. Wen, dayta met ti pampanunotek. Intanto umamo idiay balay. Ket patiek a maawatannakan ni Papa. Apaman a makitana ti apokoda ken ni Mama. Baro met a numero ti umaw-awag. Hello? Asino daytoy? Hello, Mama. Ni Loida daytoy. Oh, Loida, iha. Ay, agyamanak ta immawagka. Apay a dimi makontak ti sigud a numero ti cellphone mo? Ken uray ti Messenger, didaka makontak. Pasensiakayon, Mama. Nagsukatakon iti SIM card. Ket ayanmo ngarud itan? Ammom kadi a nagdandanagkami iti kasta unay? Agingga ita, anakko. Didak pakadanagan, Mama. Ta okay kami ken ni Rudy. No kasta, talaga a simmurotka kenkuana? Wen, Ma. Agdendennakamin kas agasawa. Agpinpinnategkami a dua, Mama. Husto ngarud ti atapmi iti amam. Isu a saankamin a nag-report iti pulisya iti panagpukawmo. Ta ammomi lattan a simmurotka ken ni Rudy. Pakawanendak koma, Mama. Ay, tapno ammom, iha. Kasta unay a pungtot ti amam. Ammona ngamin a simmurotka ken ni Rudy. Isu a kasta unay a luksawna kaniak. Apay kano a dika linapdan? Pasensiakayon, Mama. Ay-ayatek ngamin a talaga ni Rudy. Diak kabaelan ti maisina kenkuana. Nangruna ita ta masikogakon. Ania? Sige, Ma. Baliwakto manen ti umawag. Ta addan ti asawak. Isaganak ti meriendana. Bye. Oh, bye, anak. Oh, masikogen diay anakko. Nakapasngaykan, Loida. Wen, Rudy. Ket tangay napigsaakon. Agawidtayo idiay balay. Ta inta umamo kada mama ken papa. Oh, ania? Mayatka kadi, Rudy? Kua. Ammok a mabutengka. Ket diak ilibak. Uray siak. Adda met panagbutengko. Ta dita ammo ti mabalin nga aramiden ti amak no agpakitata kenkuana. Agyamanak ta napanunotmo dayta. Ammok ngamin a kasta unay ti sakit ti nakem ti amam kaniak. Ay, wen ngarud, Rudy. Ngem dika madanagan. Sika ti piliek no bilang laeng. Sika ti kayatmi a kadenna iti anakta. Nagtaer ti anakta nga uray nakaturog, ania. Kaing-ingasta a dua. Ni, ala. Natinnag man ti ulonan iti punganna. Talaga ni baby. Pampanawanna a kanayon ti punganna nga inted ni lolana. Wen ngarud, no pagpunganem, ibatina met ti punganna. Kanayon a matinnag ti ulona manipud iti punganna. Talaga a toy anakta ti ragsak ken bang-arda, ania? Parabur ti Dios daytoy para kadata. Isu a, taripattonta naimbag ti anakta, bayat ti panagdakkelna. Tapno nasayaatto ti pagtungpalanna, Loida. Ha? Ni Mama ti umaw-awag, Rudy. Ala, ala, ala. Sungbatam man. Ta nakaturog pay ti anakta. Kayatnaka makasarita ni Papam, iha. Ha? Sige, Mama. Loida, anak, kumustakan? Nakaanakka kanon, kuna ni Mamam. Wen, Papa. Sorry, ah. Pakawanendak iti inaramidko. Talaga ngamin nga ay-ayatek ni Rudy. Dika madanagan. Maawatanka. Napakawankan. Ket sorry met, ah. Pakawanennak gapu iti kinaistrikto kenka. Kailiwdakan. Ket kayatko a makita ti apokomi. Ha? Sige, Papa. Agawidkami dita balay inton rest day ni Rudy. Urayendakami, Papa. Addakayon. Ala, ala, sumrekkayo. Ay, na, ti apoko. Nagtaer. Agmanoak, Papa. Agmanoak, Papa. Sige, sige. Sumrekkayon. Ta aglutotayo iti agkakaimas a taraon. Rudy, rumarta. Sika ti mangmaneho ti kotse, ta inta aggatang iti agduduma a taraon. Sige, sir. Ay, este, Papa. Areglado. Thank you, Papa. Naaklonyon kas manugang ni Rudy. Wen. Ket iti mabiit, pagkasarankayon. Ala, Rudy, mapantan. Maykan. Ala, dumsaagkan, Rudy. Ha? Apay, Papa? Ania't gatangek ditoy terminal ti bus? Nagpusko ti rupam a mangawag kaniak iti papa. Agraraman. Ala, dumsaagkan ket agawidkan iti lugaryo. Sir, apay met a kasta? Dumsaagkan kunak! Dimo urayen a siak ti mangulod kenka iti kotse. Dumsaagkan ket agawidkan. Dika nagpakpakita iti anakko. Ta dikanto pulos kayat a para kenkuana. Naawatam? Amangan nayadayo dagiti agginak, Auntie. Patpatgen unay ni Loida ken ti anakmi. Ngem apay a masapul nga agsagrapaak iti kastoy? Awan kadi ti karbengan ti kas kaniak nga agayat iti maysa a baknang a kas ken ni Loida? Tawag met a makarikna iti ayat. Ngem apay a kastoy ti napasamak, Auntie? Kaanakan, makaadukan iti nainum. Husto daytan, barok. Barang maep-ep ti nakaro nga iliwko iti anakko. Babaen iti kastoy, Auntie, kasano a mapasublik dagiti aginak kaniak? Loida, asawak! Balong, anakko! Kailiwkayon! Pangaasiyo! Agsublikayo! Ipatpategkayo unay, unay. Umadanin ti panagawid ni Enrico, diay anak ti amigok. Umaynaka ikasar, Loida. Ladingitak, Papa. Ngem diak mapatgan ti kayatyo a mapasamak. Saan a natangken ti ulom. Addan anakko, Papa. Ammona ti kaaddat anakmo. Ngem awan problema kenkuana. Papa. Rabiin, lakay. Dikan rummuar. Ipabigatmon ti rummuar. Saan a mabalin. Masapul a makasaritak a dagus ti agbalin a manugangta. Kayatko a makabanding. Ay, dimo kadin maipabigat dayta? Saanen, isu a rummuarak ita. Ni Enrico ti kayatko a mangasawa iti anakko. Ta padami a baknang. Adda nakaballangan a dakkel a bato iti kalsada. Sino ngata ti nangikawil iti dayta? Hold! Hold up daytoy! Itedmo amin a kuartam, agraman cellphone ken alahasmo. Ta no saan, dikan makaawid a sibibiag. Ay, matandak. Saan a siak ti butbutngenyo. Awanankayo iti bain. Bilangandakay ti maysa. Maysa! Dua! Uray kanunokayo. Diak ited ti kidkiddawenyo. Naglalainganyon ngay. Kasta gayam. Ala, agurma. Ammoyon ti aramidenyo. Samuel, apay a napasamak kenka ti kastoy? Apay a pinanawandakami? Papa! Awan asi dagiti nagaramid kenka iti kastoy. Ikaro daydi pagbaludan ti inaramidda. Samuel! Mama, dikayo unay agladingit. Ta amangan no makapadakes kadakayo dayta. Awanen ni Papa. Pinanawannatan, anakko. Awanen daydi papayo. Isu a kiddawek koma kadakayo a ditoyen balay ti pagnaedanyo, Loida, Rudy. Wen, Mama. Agyamanak, ta welcome-ak manen iti daytoy a pagtaengan, ma'am. Mama, kunam metten kaniak, ta agkasarkayonton iti anakko. No siak, awan problema kadakayo. Daydi laeng papayo ti kontra iti relasionyo. Isu a kamengka metten ti pamiliami, Rudy. Agyamanak, Mama. Biag ti tao. Agawidak pay, Kitty, honey. Padasem ti agawid, ta sungatek diay bruha nga asawam dian. Ania? Di met nagsaritaanta nga agawidak ita a malem, ta agsubliakto manen no bigat. Saanak met a nagwen, saan kadi? Sika met laeng ti mangibagbaga iti dayta. Inton bigatkan nga agawid. Apay, kailiwmon diay asawam? Sungatekto pay. Saan koma met a kasta, Kitty. Maawatannak koma met. Adda dagiti annakko a mangur-uray kaniak. Nangruna ti buridek nga anakko. Sigsigaanna a kanayon ti panagawidko. Basta dika agawid. Sungatek diay asawam no kunak, talaga a sungatek no natangken ti ulom. Awagam laengen ti anakmo, ta ibagam a dika makaawid ita. Hello, Daddy! Hello, Mimi, anak. Sorry, ha. Saan pay a makaawid ni Daddy ita, wen? Apay ngay? Ur-urayenka pay met nga agawid. Ta agkiddanta a mangan, Daddy. Nangan ngamin da Mami ken Manang Laika. Diak pay nangan. Tapno adda kagiddanmo amangan no sumangpetka. Sorry, anak, ha? Pakibagamto laengen kada manangmo ken ni mamim, wen? Diak makaawid. Ta adda importante a dinar-ayak a seminar. Sige ngarud a. Agan-annadka kanayon, Daddy. Agawidak inton bigat, ta innak ikkan ni nanangko iti kuarta, John. Ikkannak iti kuartak nga agawid, ha? Wen, addan inlasinko iti sueldok a para kenka, Kitty. Nasayaat ngarud. Rumbeng la nga ammom ti responsibilidadmo kaniak. Saan a gapu ta kabitnak laeng, ket mas i-priority-m metten diay asawam. Laglagipem nga adu ti inkarim kaniak idi inaremnak. Imbagam a siak laeng ti ayatem, John. Ket wen met ngamin. Kunam pay a napilitanka la a nangikasar iti asawam idi, ta pinikotnaka kunam. Ngem kasla imposible met dagita nga ibagbagam. No pinikotnaka, kasano a nagbalin a dua dagiti annakyo? Ala, saanen a dayta ti pagsaritaanta, Kitty. Ti laeng maipapan kadata ti panunotenta. Ket kaano ngarud ngay a sinaam ti asawam? Di met imbagak kenka a no makagraduar dagiti annakko iti kolehio, sakonto panawan. Nagbayag met daytan ngay. Mano pay a tawen ti urayen ngay? Matuokanakon nga aguray. Bassit la panaganusen, Kitty. Mabiit nga aglabas ti tawen itan. Apay no sinaamon, ta suportaram laengen dagiti annakmo? Urayenta ti umno a panawen, honey. Naimbag man ta nagawidka, Kitty. Ay, napangaasim, dika nagsubli idiay siudad. Agtalinaedkan ditoy balay. Ta aniat aramidek ditoy balay ngay, Nanang? Awan napintas a masakbayak no ditoyak lattan probinsia. Ket apay ti kunam, napintas ti masakbayam iti kaaddam idiay siudad? Ti pannakikamkamalalam idiay? Uray kamalalaak, ta adu ti kuartak. Maipaay amin ni John ti kasapulak. Patinto pay dakayo, mairanranudkayo iti it-ited ti nobiok kaniak. Saanak nga agdawdawat iti kuarta kenka, anakko. Diak pagan-ano ti kuarta no nagtaud met iti dakes a wagas. Nanang, adun ti kas kaniak ita. Saan la a sisiak ti kastoy. Inuugma pay la ngamin ti ugaliyo, isu a kastakayo. Sabalin ti panawen ita, saanen a kas idi panawenyo. Isu a baybay-andak iti kayatko nga aramiden. Saan man a natangken ti ulom, Kitty. Kaano aya a denggem dagiti pammagbagak kenka? Dikay kadi madanagan, ta siakton ti agbalin a legal nga asawa ni John. Pupuotenyo toy kunak, Nanang. Ikasarnakto ti nobiok, apaman a masinaanna diay bruha nga asawana. Nagadu man ti malabsak dita istoren, ket kitkitaendak a lumabas. Dagita dagitay mannakibiang a tattao. Hoy! Aniat kitkitaenyo? Ammok ti pampanunotenyo. Uy-uyawendak iti un-unegyo. Mabasak ti panunotyo. Hoy! Uray kabitak, ta napintas ti biagko. Magatangko amin a kayatko. Dakayo ngay, mangurkurangeskayo. Ta kasano, dayta la makibibiang iti padayo a tao ti ammoyo nga aramiden. Agis-istambaykayo ditoy istor nga agtsitsismis. Pagsasaritaanyo ti padayo a tao. Isu nga awan asenso ti biagyo, ta kastakayo. Labsak idan. Mayat no makangeg met dagita a nagatel ti ngiwatna tapno mangriknada. Ammok a, nababa ti panangkitada kaniak, ta ammoda ngamin ti maipapan iti nobiok. Ngem, ania koma, awan bibiangko kadakuada. Kasta lattan ti aramidmo, John. Agawidka no kaykayatmo. Saan no saan. Adda ngarud napateg a napananmi. Mainaig iti trabaho daytoy. Trabaho ngata wenno babai? Ay na, agatapka man a kunakon, Flor. Saan kadi a kasta? No dimo kayat nga agapata, saan a ti la at-atapem. Sika ti agar-aramid iti pagapaanta, John. Aglablabeskan. Saan la a namnaminsan a rinugitam ti ulok. Namin-adon. Asino met ti babai a saan nga agatap iti kasta nga ar-aramidem? No dika mamati, saan laeng, awan maaramidak. Ket kumusta dagiti ubbing? Kanayondaka a damagen kaniak. Kanayonka met ngamin nga awan ditoy balay. Uray day off mo, awanka. Ammok dian, adda manen sabali nga ar-aramidem. Marikriknak dayta. Makaammoka no pagatapannak iti dakes. Basta siak, nadalus ti konsensiak. Awan madi nga ar-aramidek. Kayatkon a sinaan ti asawak, Papa. Ngem pampanunotek dagiti appokoyo. Makaama dagiti annakko. Dika agdardarasudos a mangngeddeng, anakko. Panunotem koma pay a naimbag. Sakanto agdesision. Papa, marigrigatanakon iti sidong ti asawak. Namin-adun a ginulibannak, ngem kanayonko a pakawanen, ta ti ammok, agbalbaliwen. Ngem awan sa met panagbalbaliwnan, Papa. Apay, adda kadi manen babaina? Awan pammaneknekko. Ngem marikriknak, Papa. Kabisadok ti style-na no adda babaina. Ta namin-adun a napadasko dayta kenkuana. Iha, amangan met no atapmo laeng dayta. Pasaray saan a maturog idiay balay. Seminar ti ipampambarna a rason. Ngem diak patien. Iha. Aginggat kaano nga agtutuokak iti sidong ti asawak, Papa? Makarebrebelde pay ketdin ti panunotko. Kasla kayatko metten ti aglalaki. Ay, saan, iha. Dimo aramiden ti kasta. Agparbengka koma. Dagiti latta annakmo ti panunotem tapno maliklikam ti agaramid iti basol. Ikararagam lattan ti asawam, ta patiek nga agbalbaliwto met laeng daydiay. Kaanonto pay, Papa? Kaano? Talaga a dimo sungsungbatan ti awagko, Janet. Makitam ti aramidek ita. Awagak ti numero ni baketmo nga in-save ko ditoy cellphone ko. Dina ammo nga innalak ti numero ti bruha nga asawana ket. Siak ti karkaritem, isu a para makita no ania ti ibunga daytoy nga aramidek ita, Jan. Mami, adda awagyo. Adtoy ti cellphone-yo, oh. Ne, asino ngata daytoy nga umaw-awag? Baro met a numero. Sungbatanyon, Mami. Ta innak pay ituloy ti ar-aramidek. Sige, anakko. Hello? Asino daytoy? Hello? Adda ni Jan dita? Ha? Apay ti asawak? Asino daytoy? Sungbatam ti damdamagak. Adda ni Jan dita balayyo, kunak. Wen. Agin-inana, ta day off na ita. Apay kadi? Pakibaga ta umay ditoy dagusko. Pangngaasim ta dimo lapdan ni Jan nga umay ditoy. Asino daytoy, kunak? Siak laeng met ketdi ti limed a nobia ni Jan. Ania? Nabayagen nga adda relasionmi. Ngem ilimlimedmi laeng, ta dina kayat nga agiskandaloka. Ngem ketdi, kanayonna nga ibaga kaniak a mapilpilitan la a makidenna kenka, ta ipagpagapuna laeng kano kadagiti annakyo. No awan anakyo kano, nabayagen a pinanawannaka. Ania? Nagpuskol metten ti rupam a mangibaga iti kasta. Awananka iti bain a babai. Sika ti awanan bain, ta ideldelmo ti bagim iti lalaki a saan met a mangayat kenka. Bye. Ti awanan bain a babai. Kunakto pay ket nga adda manen babai daydiay a Jan. Kastoy kadi lattan a kanayon ti laklak-amek iti sidong ti asawa. Agtutuokak gapu iti panagbabbabaina. Mami, papanantayo kadi? Apay a nagdadakkel dagiti bagtayo? Pumanawtayon iti daytoy a balay, anakko. Panawantayon ti amayo. Ha? Ay, saan a. Ditayo panawan ni Daddy. Kaasi met. Awan kaduana. Adda kaduana. Adu. Dagiti babbaina. Ha? Pasensiakan, anakko. Diak koma kayat a maammoanyo ti inaramid ti amayo. Ngem nasaysayaat no maammoanyo. Tapno maawatanyo no apay nga ar-aramidek ti kastoy ita. Nabayagen nga isuksukatnatayo ti amayo, ngem dina la ibagbaga. Adda sabali nga asawana. Asino ngay? Diyon ammoen no asino. Basta kasdiay ti ugali ti amayo. Sipud babassitkayo, naumaakon a masaksakitan. Isu a pumanawtayo laengen. Itedtayon ti wayawaya ti amayo. Ala, agnaedkayon ditoy balay, anakko. Talaga ti agnaknakem daydiay nga asawam. Wen ngarud, Papa. Naumaakon iti kastoy a situasionko. Tunggal adda maammoak a babaina, kanayonko a sugoden ti babai. Ngem ita, mandiakon. Naumaakon. Nabannogakon. Ala, baybay-amon, iha. Ta no talaga nga awan denggenna, basta itedna ti pagrebbenganna kadagiti annakyo. Ngem no kayatyo met, idarumyo laengen. Saanen, Papa. Ta no mabalud, sigurado a saanen a makaited iti suporta dagiti annakmi. Ket ala, makaammoka ngarud, anakko. Kamaudiananna, kabukbukodanka met laengen dian. Kukuata aminen a kanitota, ta awanen dagiti disturbo iti biagta. Pinanawandak metten, di agdennatan ditoy balay. Sayang met toy balay no awan agnaed. Ngem adda kondision ni Flor, honey. Ha? Ania dayta? Masapul kano nga on time ti panangtedko iti suporta dagiti annakko. Tapno saan nga agdarum. Ania? Talaga a rupat kuarta daydiay nga ex-mo, ania? Ngem ala, pagustuam ti kayatna. Basta itedmo kaniak ti sueldom, ta siak ti mangted iti kuarta dagiti annakmo. Ha? Oh, apay a kasta ti reaksionmo? Dimon sa met kayat? Ne, saan man. Kayatko, honey. Ne, adda met simmangpet a cash kaniak. Naggapuan ngata daytoy? Hello? Hello? Insendkon ti allowance dagiti annakmo. Naawatmon? Siak ti binilin ti asawak a mangted iti kuarta dagiti annakyo. Isu nga intedna kaniak ti numero a pangisendak iti kuarta. Ha? Ania kadi daydiay 2,000 nga insendmo? Good for 1 week wenno ania? Ania a good for 1 week? Good for 1 month daydiay. Bye. Ha? Awan manamnamak ken ni Jan a suporta dagiti annakko, Papa. Isu nga agabroadak laengen. Ania? Apay, saan a mangmangted iti kuarta dagiti annakyo? Diay kabitna ti mangmangted. Ta isu siguro ti mangig-iggem iti sueldo ni Jan. Nagbassit ti it-itedna. Saan nga umdas daydiay. Isu a padasek ti agabroad. Ayan ti sueldom, Jan? Adtoy, ilasinmon ti para kadagiti annakko, honey. Ay na, saanen, ta ni, dakkelen ti tianko. Umadanin ti panagpasngayko. Saan a bale, ta damagko nga umadanin ti flightna. Agabroad met gayamen diay ex-mo. Imbagak a masikogak. Isu a patiek a maawatanna daydiay no awan maitedda kadakuada. Ni, nagawidka met ketdi. Wen, ta umayak met lumang-ab iti presko nga angin. Ngem tapno ibagak kadakayo ania, saanakon a kabit ita, wen, Ta sininaanen ti asawak diay ex na, ket dakamin ti agdendenna ita. Ay, na, Kitty, umaykan. Agawidtan. Kababain dagita nga ibagbagam ditoy store. Ay, nanang, nasaysayaat no maammoanda ti agpayso tapno saandakon a sarsaritaen iti liklikudak. Ket tapno sardengandakon a tsistsismisen, ilibrekayo man ketdi. Ala, agorderkayon iti meriendayo, ta bayadak. Kakaisuna nga adda paggatang. Isu nga ilibrekayo amin a tsismosa kas kada tsismoso. Kitty. Oh, apay a kasta ti langam a simmangpet, John? Bad news, Kitty. Nalugi ti kompaniami. Isu nga agserran iti mabiit. Ania? Ket kasano ngaruden? Sapay addan anakta. Ay, sumapulka iti sabali a pagtrabahuam. Saan a mabalin a maistambayka, ta saanak a nairuam nga awan kuartana. Daytoy laeng ti sueldom? Wen, Kitty. Ania ngarud ngay? Anusanta a baket? Ta narigat met ti sumapul iti napintas a trabaho. Hay! Makauman ti kastoy. No dimo maited dagiti kasapulanmi nga agina, nasaysayaat la a panawandakan. Ania? Dika koma met agsao iti kasta a, Kitty. Makauman ti kastoy. Kanayon a mabitin ti kuarta. Ay, maistresak. Makapabagtit ti awan makukuartana. Ket ania ngarud ti planom ita, ta nagawidkayon iti anakmo, Kitty? Ibatik ti anakko kadakayo ta agtrabahoak, nanang. Ania? Bantayanyo ti anakko. Dikay madanagan, ta no addan trabaho, paw-itankayonto a dagus iti kuartayo. Ala, agawidtan, Kitty. Agkitatanto manen. Urayem ti awagko, ha? Sige, Lloyd. Sapay koma, ta siak laeng ti babai iti biagmo. Ket wen met, sika laeng ti love ko. Ay, wen gayam. Adtoy ti kuartam, ha? Agyamanak, Lloyd. Dayta ti nakainlabak kenka ket naparaburka. Oh, sika met gayam, John. Sumrekka. Agyamanak, Papa. Pa, damagko a nagawidkayon ni Flor. Ah, wen. Nakabakasyon. Mala, agtugawka. Ta iyabak dagiti ubbing ken ti anakko. Apay nga addaka? Ania't masapulmo, John? Umayak agkiddaw iti pammakawanmo. Kinapudnona, nabayagen a nagsinakami ken ni Kitty. Awan bibiangko no nagsinakayo wenno saan. Flor, pakawanennak koma. Pasensia no manmanoak a makaited iti kuarta. Ta awanen ti sigud a trabahok. Pa-extra-extraak la itan. Saka la makapanunot ita, ta bimmassiten ti sueldom. Ngem idi dakkel ti sueldom, agsasaruno ti babbaim. Lipatenta koman ti napalabas, Flor. Dinak mandaran a mangaramid iti kasta. Ta narigat a lipaten ti panangpaspasakitmo kaniak iti kallabes. Nakailiwliwagak met ketdin, ngem diak latta malipatan ti saem nga impalak-ammo kaniak, John. Pakawanennak koma, Flor. Patpatgenkayo kadagiti annakta. Palubosannak koma a mangsulnit iti nagkurangak. Pangngaasim. Ah, Kitty! Kumustakayo, Nanang? Ay na, naimbag man ta nagawidka. Ah, masikogka met. Ay, ala, sumrekka. Wen, Nanang. Umayak agpasngay ditoy. Ket ayan ti nakasikog kenka ngay? Awanen. Nagpukawen a kasla asuk. Ania? Ay, na, kasano ngarud daytan? Diduanton ti annakmo iti kinabalasang. Ania ngarud? Talaga a kasta. Uray ta addakayo met a katulongak a mangaw-awir kadakuada. Ay, na, nakapsutakon, anakko. Adun ti rikriknaek iti bagik. Agnakemka koman. Nailaw-ankan iti naminsan, ngem inulitmo met manen. Ala, anusanyo kadi, ta makasapulakto latta iti baknang a lalaki a mangikasar kaniak. Papanam manen aya ket naikaan-anakmo laeng? Adda serkak a trabaho, nanang. Dakkel ti sueldo. Isu nga anusanyo nga awiren dagiti dua nga annakko wen. Bumawiakto kadakayo, nanang. Promise. Sige ngarud. Ulitek a, nakapsutakon. Isu nga agnakemka koman. Kaasi dagiti annakmo. Wen kadi, ay na, dikay madanagan. Bumaknangakto. Mami, pakawanenyo koman ni Daddy. Kanayon nga umay ditoy balay. Dikay kadi maasian kenkuana? Apay, kayatyo a makadenna manen ti amayo, anakko? Wen a, kayatko a mabukel manen ti pamiliatayo. Uray ni manangko, kasta met laeng ti kayatna. Ala, makaammokayo ngarud. Okay laeng kaniak no awatenyo manen ti amayo. Awan problema. Ipagpagapuk kadagiti annakta, isu nga inawatdaka manen, Jan. Ngem ladingitek no saanen a kas iti sigud ti tratok kenka. No nalailoak idi nga asawa kenka, saan itan. No naasikasuak idi kenka, saan itan. Isu a pangngaasim, ta dimo sapulen dagita a tratok kenka, Jan. Wen, Flor. Maawatak dayta. Pagyamanak ketdi, ta inawatdak manen. Ulitek, ipagpagapuk laeng kadagiti ubbing. Ngem dika madanagan, ta nabayagen a napakawanka. Ngem pasensiakan, ta diakon maisubli ti sigud a tratok kenka kas asawak. Ken agsinata iti pagturogan. Imbagak daytan kadagiti annakta, ket maawatendak met. Agasawata latta, a? Ngem saanen a kas iti sigud ti linnangenta. Wen, Flor, maawatanka. Ta ammok a bunga amin daytoy ti madi nga inar-aramidko iti kallabas. Para! Oh, adtoy ti bayadko, Manong. Addaak manen ditoy lugarmi. Ket masikogak manen a simmangpet. Anian ti kastoy a gasgasatko? Kanayon la ketdin nga awan napintas a gasatko iti lalaki. Asidegakon dita balaymi. Apay a nagadu ti tattao dita balaymi? Apay, aniat mapaspasamak ditoy balay? Aya, naimbag ta nagawidkan, Kitty. Dimi ammo ti pangkontakanmi kenka. Natayen ni nanangmo. Natakinsa kano. Ania? Saan? Saan pay a matay ni nanangko? Kasapulak ti inek. Kasanokami pay itan, nanang? Tallonton ti apoko. Ngem dimo metten nauray a naipasngayko ti maikatlo nga apokom. Pasensiakan, nanang. Natayka a dika man la naipaayan iti napintas a panagbiag. Sorry no pasig a problema ken pakaibabainan ti impapaayko kenka. Patpatgenka unay, nanangko. Diosko, pakawanennak koma iti adu a nagkurangan ken nagbasolak. Diakon aramiden ti kas inar-aramidko iti kallabas, Diosko. Isu a tulongannak koma a mangabaruanan tapno mailintegko dagiti biddutko, Apo. Simmangpetka met gayam a naggapu idiay siudad, Jimmy, barok. Wen, Auntie. Ay, kay, akinbalay ngay, dita maipatpatakder dita solaryo, Jimmy? Siak, Auntie. Bassit la a balay ti ipatagderko, ta bassit met lat' urnongko a nagtrabaho idiay siudad. Ay, aya? Ay, imbag man, ngem, ay, awan pay asawam. Agipatakderkan iti balaymo. Wen, Auntie, tapno adda man met pagyanak. Ta diay kabsatko ngamin ti nangtawid iti balaymi. Ket mabainak met a makikabbalay kadakuada. Nangruna ket umad-adun dagiti annakda. Ay, ket mayat a. Ay, naimbagka pay. Baroka pay laeng, ngem addan balaymo. Ay, yap-apalko diay anakko kenka, Jimmy. Ta nay, addan pamiliana, nga makikabkabbalay pay laeng kadakami. Saan a bali a no adda trabahona, Auntie? Nay na, awan. Ha? Masadut met a makikonstruction. Nasakit kano ti ulona a mainitan pa. Isu a dakami a ken ni uncle mo ti mangbibiag kadakuada. Sapay ti kasuronko, anakda nga anak. Hay, maestresak. Ala, Auntie, addanto latta siguro, a. Makasapulto latta ni insanko iti pagtrabahuanna. Awan latta ammokon, kaanakan. Kasano a makasapul ket saan met nga agbirok iti trabahona? Ina, ina. Awan man bagasen. Isaang la nga agingga inton bigat diay nabaten, lakay. Ala, ta innak agpakiskis inton bigat. Adda pay met tay maysa sako a nabati nga irik. Ay, awan ngaruden a ti maipakiskis no maibus daydiay. Sapay masikog manen diay manugangmo. Daydiay met la manugangmo, sikog a sikog. Ammona a nagrigat ti panagbiag, ngem sikog pay la a sikog met, ha? Duada iti anakta. Saan la di manugangta ti pagsawam iti kasta? Ay, nasaysayaat siguro no lumasindan iti pangnaedanda. Ta no addada a kanayon iti poderta, mangnamnamada lattan iti tulongta kadakuada. Ta papananda koma ngay, ket awan met balayda? Ay, dayta ngarud ti problema, lakay. Dina la tultuladen diay kasinsinna, nakaurnong iti pagbalayna. Uray bassit, basta adda pagnaedanda. Nanakem ngarud daydiay a kasinsinna. Baro pay laeng ngem ammonan nga isaganaan ti masakbayan. Ken ti masakbayanto ti agbalin a pamiliana. Ay, kanudto ngata met nga agnakem ti anakta. Umad-adun ti putotna, ngem agingga ita, dida pay la agsapul met iti trabahona. Bagbaganta lattan. Bareng makapanunotto. Lisa, apay no agawidkayo pay laeng idiay balayyo? Agbakasionkayo. Ikuyogmo dagiti agaama. Diak kayat ti agawid idiay, Nanang, ta adda angkit dagiti appokoyo. Amangan no kumaro ti uyekda no makalang-abda iti asuk idiay balay. Sumusunel ngamin dagiti kakabsatko, ken uray da Nanang ken Tatang. Sapay saanda a rummuar idiay balay. Isu nga agat-asuk iti uneg. Ay, nabayag sa metten a dikay nagaw-awid. Apay, dimo mapan iliw dagiti annakyo kada abalayan? Ay, isuda laengen a ti umay agpasiar ditoy. Ken maysa, nagawid dagiti dua a kakabsatko. Adukami unay idiay balayen. Awan pagturogan idiay, Nanang, ta bassit ti balaymi. Ay, kasta aya. Ket kaano ngata ngay a maaddaankayo iti trabaho iti anakko, Lisa? Ay, pasensiakayon a ta ni masikogak met ngamin. Agaplayak koma nga agtrabaho ngem masikogak metten. Bagbagaam met ngamin a diay anakmi. Ta ngay, saannakami a dengdenggen a dadakkelna. Sikan ti mangbagbaga kenkuana. Dagdagem nga agtrabaho, bareng sika ti denggenna. Kanayonko met a dagdagen, ngem di met latta agkir-in. Ay, di la maasian kadakami a dadakkelna. Imbes a dakayo ti mangtulong kadakami, saan. Ta dakami met ti mangpakpakan kadakayo. Agraman gatas dagiti annakyo. Dakami ti agdisdiskitar. Ay, ala, pasensiakayon a, Nanang. Saan a bale. Ta inton makaanakak, agsapulakton iti pagtrabahuak. No, dika man agsikugen a. Ha? Kitaenyo met bassit, Lisa. Awan trabahoyo nga agasawa. Isu a dikay anak ngana, ta awan met ipakanyo. Kaano ngayam a blessingan toy balaymo, kaanakan? Nalpas metten. Inton umay a lawas, Auntie. Ta agdiskitarak man pay ti pangnayonko iti kuartak a gastusek. Ay, no kayatmo, nayonanmi ti maparti. Adda tay tarakenmi ken ni uncle mo a pato. Lima a pato a dadakkel dagidiay. Ni, nagadun ngay, Auntie. Saanen, nakababain. Ay na, pagbainam koma. Kaska la sabsabali met. Kasla anak metten ti pangibilbilanganmi kadakayo a kakaanakanmi. Ta manipud naulilakayo, kasla dakamin ti dadakkelyo. Auntie. Wen, isu a dika kadi agbabain. Tulongmi met kenka, kaanakan. Bassit la a banag dayta. Jimmy Barok, umayka mamigat dita balay. Ni nayonak ti nagluto ta inlak-amka. Ha? Ay, sapay nakalutoakon, Auntie. Ay, napo. Pangngaldawton a ti linutom. Basta umayka mamigat dita balay. Ta agsasagotayo a mangan, kaanakan. No kasta, saankan nga agsubli idiay siudad, Jimmy? Saanen, Uncle. Agtalonak laengen. Talonek ti talonmi, ta saan met a masango ti kabsatko, ta adda met ngamin trabahona. Ay, ket wen a, kaanakan. Sayang met diay talonyo no saan a mamulaan. Sapay medyo nalawa. Ay, wen, ditoy kanton a mangrabiiwan, ta ilak-amandaka iti kanem. Ha? Ay, saanen, Auntie. Idiayakton balay a mangrabii. Ay na, dika kadi agbabain, kaanakan. Maasiankami ngamin kenka, ta agmaymaysaka dita balaymo. Ken maturogka pay ketdi ditoy balay a no kayatmo, kaanakan. Ha? Aniat serbi ti pinaaramidna a balayna ngay no dina met pagturogan, baket? Kaasi ngarud, awan kadkaduana. Naimbag ditoy balay, ta addatayo a kaduana. Naimbagto laeng a no mangasawan ta addanto kaduana. Ngem awan sa pay met nobiam, Jimmy. Awan pay, Auntie. Wen, maymayat met laeng no agtalinaedka a baro. Ta narigat ti biag itan. Maymayat ti single a kanayon ta awan pampanunotam. Bagim laeng ti iteggedam. Apay a papanawendakami ditoy balay, Nanang? Saankayo a papapanawen. Maymayat met laeng no aglasinkayon iti pagnaedan tapno ammoyo ti awan kadakayo. Ta no agnanayon ti kaaddayo iti podermi iti amam, saanka a mapuersa nga agtrabaho. Ania? Para met laeng iti pagsayaatanyo ti pampanunotek, Nato, anakko. Kasano no awankamin iti amam? Kasano a makasurokayo nga agdiskitar iti kanenyo? Nangruna ket nay, umad-adun dagiti annakmo. Isu a sapay koma a, ta saan nga agsaksakit ti nakemmo, wen. Ket, papananmi ngaruden ngay? Awan met pagakaranmi. Agsapulak iti pagnaedanyo, anakko. Jimmy, kaanakan, umayak man. Ay, Auntie, dakayo met gayam? Wen, idagasanka iti pinalengkek nga ikan. Adtoy, makaammokan a mangluto, wen? Ala, inlak-amandak manen, Auntie. Mababainakon kadakayo. Nakasingsingpetkayo kaniak. Ay na, addaytaka manen. Kasla anak ngaruden ti pangibilbilangak kenka, kaanakan. Ay, wen gayam, Jimmy. Adda ibagak. Ket sapay koma ta umannugotka iti daytoy. Ha? Ania dayta, Auntie? Apay no agnaedka laengen idiay balay? Total, awan met la kadkaduam ditoy balaymo. Ha? Ay, saan, Auntie. Ta adutayo nga agkakabbalay no mainayonak pay laeng a kabbalayyo. Saan, kaanakan, ta sumublat da insanmo a Nato ken ti pamiliana ditoy balaymo nga agnaed. Ha? Ay, awan met sabsabali kadakayo ken ni insanmo. Ta kasla agkabsatkayon. Uray agabangdan a no kua. Ay, kua, Auntie. Ay, kaanakan, agpakpakaasiak. Naimbag la kenka a ta agmaymaysaka. Ngem da insanmo, nagaduda. Isu a maymayat no mailasinda iti pagnaedan. Umaykan agnaed dita balay. Ha? Ay, kua? Sige a, Auntie. Ay, ay na, ay na. Agyamanak, agyamanak. Uray agabangda. Ay, kua, kaanakan. Mano ngay ti abangda? Saanen, Auntie. Ta makipagnaedak met iti libre idiay balayyo. Isu a saandan nga agabang. Ay na, nakasingsingpetka a talaga. Jimmy, apay ngay nga intulokmo nga agnaed da insanmo idiay balaymo? Awan met sabsabali, Auntie. Ken maasianak ngamin kadakuada. Ken nasingpet da Auntie Eva kaniak, isu a diak mabalin a paayen ida. Ket pagnaedamon ngay? Idiay balay da Auntie Eva, Auntie. Ania? No kasta, agsinnukatkayon iti pagnaedan? Wen, Auntie. Ket kasanon ngay no mangasawakan? Pagnaedanyonto ngayen iti pamiliam? Agsublikaminto idiay balayko a, Auntie. Ay, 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 kitaem a, kaanakan. Dika unay agtaltalek ta ne. Adda sabali nga ugali diay kabsatmi a ni Manang Eva. Adda diyo ammo nga ugali ni antiyo, kaanakan. Dimi la imbagbaga kadakayo, ta no mabalin, dimi kayat nga aggiginnuratayo nga agkakabagian. Ha? Ania ti kayatyo a sawen, Auntie Leni? Ay, basta agpaliiwka ken agridamka, kaanakan. Saan a gapu ta nasingpet ti tao kenka ket nasayaat ti pinsarna. Adu ti aginsisingpet laeng tapno maalana ti kayatna kenka, Jimmy. Nato, awan kanentayon. Inka met agdiskitar iti mailuto, a. Siak a kanayon ti agdisdiskitar. Nasakit ngarud ti ulok a rummuar. Nagpudot. Agaw-awirka ngarud ta siak ti rummuar nga agdiskitar iti kanentayo. Ala, ipaiddam ni baby dita indayon ta bantayak. Ay, pasensianak pay laeng ita, a. Ay, isu met latta ti aramid ti anakta, Eva. Sadu met latta. Matmaturog lat kukuenna idiay balay ni Jimmy. Ay na, problemadan dayta. Ti napateg, limmasindan iti pagnaedan. Ha, saanakon a ma-stress idiay anakta. Ken addan balayna. Ania balayna nga ibagbagam? Kayatko a sawen, addan libre a pagnaedanna. Wen, ngem saan nga agnanayon nga agnaed daydiay, ta saanda a kukua daydiay. Ay na, saanto a papanawen ni Jimmy ida, ta nasingpet ti kaanakak. Ken isu ngarud nga inayabak ni Jimmy nga agnaed ditoy balay, tapno dina papanawen da Nato idiay balayna. Ket kasano no mangasawan? Pangibalayanna koma iti agbalin nga asawana ngay? Ay na! Saan a mangasawan ni Jimmy? Aglaklakay kano a baro. Kasta ti imbagana kaniak. Manang Eva, damagko a nalakom kanon diay daga daydi tatangtayo. Pudno aya? Wen. Apay aya? No sapulenyo ti naglakuak ay awanen. Imbayagkon iti utangko a pinagpaagasko idi iti daydi tatang ken nanang. Ha? Siak met ti nangipapaospital kadakuada idi, saan aya? Inggasgastosak ida. Nakautangak iti dakkel a gatad gapu iti panangpapaagasko idi kadakuada. Isu a diyo sapulen ti naglakuak iti daga. Ta imbayadkon iti utangko. Tangay dimo kayat ti agtrabaho, bantayam dagiti annakta ta siak ti mangged, Nato. Ay, ket wen a. Ngem pagtrabahoam aya? Agabroadak. Pagabroadannak ti kasinsinko nga adda met la idiay abroad. Ania? Panawannakami kadagiti annakta? Ket kapilitan a ta dika agtrabaho. Dumakdakkelen dagiti annakta ngem awan pay la trabahom. Ay, diak kabaelan a bantayan amin dagiti annakta. Isu nga agpatulongka ken ni nanangmo. Ta alaenna ti dadduma nga annakta idiay balayda. Ania? Para dayta laeng dimo kabaelan? Basta ipanmo dagiti babassit nga annakta idiay balayyo. Agbati ti inuuna ken ti maikadua. Ta isuda ti bantayak, baket. Ania? Nato, kuartam man met. Awan kuartak, Nanang. Siak ketdi koma ti ikkanyo, a, ta nay, awan igatangko iti bagasmi. Ania? Ay, mano a bulan ni Lisa idiay abroad, ngem awan pay lat impaw-itna. Di met ngarud agparpariknan ti awanan bain a babai manipud nag-abroad. Adda siguron lalakina idiay. Ania? Ay, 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 awagam a. Dumawatka iti kuarta. Ania't serbina nga immadayo no didakay met ikkan iti kuartayo? Pagawidem laeng ay no kasta met laeng. Dina ngarud sungsungbatan ti awagko. Isu a masuronak. Ante, adda kaduak a simmangpet, ni Jeline, nobiak. Jeline, ni Antik. Naimbag nga orasyo, Nana. Na, kaano pay nga adda nobiam, Jimmy? Nakaam-ammuam kenkuana ngay? Pastregem ida a. Ditoy uneg ti pagsasaritaantayo. Saan a dita ayan ti ridaw. Unaykan aya, baket? Ala, ala. Sumrekkayo. No kasta, magasawaka, Jimmy? Wen, Uncle. Umdas met siguron ti urnongko a pagkasaranmi iti nobiak. Ken uray simple laeng a kasar. Ala, a. Wen, ta nay, amangan no malakayanka a baro. Magasawaka pay la ngamin, Jimmy. Ket nagrigat ti adda asawana. Bay-amon dayta a sasawa. Apay aya nga upayem a mangasawa ta kaanakam, ket kasapulanna ngarud met ti kadua? Ay, ket kasanon ngay no mangasawan? Pangiyawidannanto ngay iti asawaenna. Ket iyawidna idiay balayna, a. Adda met balayna. Ay, dimo basta papanawen da Nato idiay, ta nabayagdan nga agnanaed idiay, Jimmy. Ha? Iyawidmo ditoy balay ti asawam. Basta dimo papanawen ti kasinsinmo idiay balaymo, ta data ti agkalaban. Naa, apay kay a kasta ti saom, Eva? Awan karbengam iti balay ni Jimmy, ta saanmo a kuko daydiay. Tawidko daydiay a daga. Ngem intedko laeng iti natayen nga inayo, Jimmy. Ta maasianak kenkuana. Ngem isu met ti impatawidna kenka. No kayatko a sublien daydiay, mabalin. Ay, dimo ammo ti ibagbagam a baketan. Naganmo aya ti nakanagan iti titulo daydiay a daga? Ta apay. Agulimekka, Arthur! Awan bibiangmo iti daytoy, naawatam! Na. Ulitek, Jimmy. No mangasawaka, ditoy balay ti pangisangpetam iti asawaem, a? Dimo papapanawen da Nato idiay balaymo. Naawatam? Ditoy balayen ti pagnaedanta, Jimmy. Ta nadlawko iti ikitmo a dinak kayat a para kenka. Pasensiamon ni Antik, Jeline. Okay laeng. Aw-awatenta lattan. Ta narigat ti makiap-apa, Jimmy. Diak pulos ninamnama ti kasdiay nga aramiden ti ikitko. Isu met la a nakasingsingpet kaniak iti kallabes. Gayam, adda sabali a gagemna. Ala, ikararaganta lattan ni Antim tapno malawlawagan ti panunotna. no saktoy aglawlaw toy balay ni Jimmy. Balay metten ti anakko. Rumbeng la ti anakko ti agnaed ditoy. Dina mabalin a papanawen da Nato ditoy. Lola! Ni Tatang! Ay, baybay-anyo no nakaturog pay ti amayo. Agriingto lattan no kayatna. Lola, saanmi metten a mariing, ken saan sa metten nga agang-anges. Ania? Ay, ania kadin dayta nga ibagbagam, apo? Nan, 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 nan! Inta man kitaen ti amayo! Nato, anakko aya! Apay ngay a nagsapa ti ipapanawmo? Kasanon dagiti annakmo, anakko aya? Alaek dagiti annakko, ta agnaedkamin idiay balay dagiti dadakkelko, nanang. Ay, ket adda kenka dayta, Lisa. Ta no siak, awan maikarik a maitulongko kadagiti annakmo. Wen, nanang, maawatak dayta. Aladak daytoy. Tapno saanen a makastrek ni Jimmy ditoy solar. Ha! Saan a gapu ta natayen ti anakko ket nawaya metten nga agsubli ditoy balayna. Ay, sus, nasamek manen ditoy. Ay, paraspasak man pay. Sako ituloy ti panagaladko. Na. Anakko ti napadekak. Uleg! Alayko! Tinukawanak! Anay ko! Kumusta ni Auntie, Uncle? Ay, awanen, barok. Saanen a naisangbut ti biag ni Antem ditoy ospital. Ha? Ay, natayen ni Antem gapu iti gita ti karasaen. Ania? Ay na, kamaudiananna, nakasublika met laengen ditoy balaymo, Jimmy, barok. Wen, Auntie. Ditoykamin nga agnaed iti asawak. Rumbeng laeng, ta kukuayo daytoy, kaanakan. Auntie. Kabsatko daydi antim nga Eva, ngem diak kanunongan ti madi nga aramidna. Ti kinaagumna iti daga. Kinapudnona, adu ti inagumanna. Ad-adu nga amang ti tinawidna a daga ngem dakami a kakabsatna. Ngem ita ta natayen, dina met ngarud naitugot dagita nga inag-agumanna. Auntie. Isu a madi ti agag-agum. Dimo almanen ti saanmo a kukua ta dimo maitugot dagita inton pummusayka. Ala, gagayyem, dita manen ti nagibusan ti sabali manen a pakasaritaan ditoy dramatayo. Biag ti Tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ti pagayamyo, Jenna Almoite. Agyamankami, God bless iti tunggal maysa. Biag ti Tao. Hello, Jonah, my love. Kumustakan? I miss you. Hello, Alvin, my love. I miss you too. Kaskastrekko ditoy siledko. Talaga nga ammom ti oras ti panaginanam, ania, my love? Timing met ti yaawagko. Wen ngarud, ket kumustaka metten, my love? My love, adda nagatangko a lote a pagipatakderanta iti balayta. Kasta kadi? Ket immanay ti impaw-itko a kuarta? Awan a. Inyan-anayko. Ninayonak pay ketdi a. Inlakok tay bassit a tawidko kada nanang ken tatangko. Ket isun a ti innayonko a pinagbayad. Ala, apay ngay nga inlakom, Alvin? Sayang. Saan a bale, ta bassit laeng daydiay a nailako. Kurang met ngamin ti impaw-itmo, isu a ninayonak. Kasta aya? Ala, saan a bale. Siak ti aggastos para iti pannakaipatakder ti balayta. Anusamon, my love. Ta ni, sika met la ti adda kuartana. Sika ti agsusueldo dita abroad. Wen, okay laeng. Talaga a kasta. Ti napateg, addanton balayta. Wen a, ta apaman nga agbakasionka, asikasuentan ti panagkasarta. Apag-isunto metten a nalpas ti maipatakder a balayta. Ay na, sapay la koma ta malpas ti balayta, Alvin. Wen a, malpas a talaga. Basta adda kuarta a maaramat, malpas. Wen, ipaw-itkonto a dagus ti sueldok inton umay a bulan tapno makagatangkan iti materiales ket marugianen a maaramid ti balayta. Wen, Jonah, ket dika agdanag, ta bantayakto a naimbag dagiti trabahador. Manong Floro, umutangak man iti kuartam. Ne, pangusaram iti kuarta. Kabaybayadmo la iti utangmo. Ita, umutangka manen. Wen, ta rugianmin ti agipatakder iti balaymi. Ania? Apay, talaga kadi nga agipatakderkan iti balaymo? Wen, Manong, balaymi ken ni Alvin. Ay na, adingko aya. Mamin-ano met nga ibagak kenka. Agurnongka pay laeng. Ta inton makaurnongka, agawidka. Ta sika ti agipatakder iti balaymo. Dika agipatakder iti balaymo no awanka idiay Pilipinas. Adda ni Alvin idiay, Manong. Saankayo pay a nagkasar ken ni Alvin? Isu a dika basta agtalek. Agtalekak iti nobiok. Nakagatang ngaruden iti lote a pangipatakderanmi iti balay. Ania? Ay, mano ti utangem? Tay sigud a gatad nga ut-utangek kenka a, Manong. Saan a bale, bayadak manen inton agsueldoak. O sige, mabiit laeng. Nanang, itedyon ti tawidko a daga, ta agpatakderakon iti balayko. Nay, kunak man no kunam nga adda gatangenyo a lote idiay sentro. Saanen ta nangina. Imbes nga igatangko iti lote ti kuartak, lugan laengen ti pangigatangak. Ania? Agipatakderakon iti balayko tapno adda pagbalayak no mangasawaak. Na apay, pinaw-itannaka manen ni Jonah iti kuarta? Wen, Nanang. Isu ngarud ti pagpatakderko iti balay. Nia, ala ket nasayaat ngarud no kasta. Tapno adda met a pakakitaan diay nobiam iti nagbambannoganna idiay abroad. Ket kaano ngay ti kasaryo? Intonto a. Kasano makapagkallaysakami ngay ket adda met idiay abroad ni Jonah? Inton makaawid a. Ala ngarud. Sige, ta itudok no sadino ti ayan ti tawidmo a lote, anakko. Tapno marugiamon a ti agipatakder iti balayyo. Agurnongka met para iti bagim a, adingko, a. Dimo ipaw-it amin a sueldom idiay Pilipinas. Agurnongakto a no malpas ti balaymi, Manong. Apay, dakkel unay aya ti ipapaaramidmo a balaymo? Wen, Manong, two stories. Ay, Apo, siak ti madandanagan iti kasta nga ar-aramidem. Uray koma no nagkasarkayo iti nobiom. Dika kadi madanagan. Agkasarkami apaman a makabakasionak. Ay, sapay koma ngarud a ta malpas ti balayyo. Ngem, apay no urnongem laengen ti kuartam ditoy abroad? Ta inton agawidka, samonto ipaaramid ti balayyo. Sika met, Manong. Paulit-ulit met dayta nga ibagbagam. Ay na, no kasapulan nga ulit-ulitek, aramidek. Tapno makapanunotka. Kasano no agkibaltang? Oh, di sayang dagiti impawpaw-itmo a kuartam. Dakkelen a gatad ti impawpaw-itmo iti nobiom. Saan a bale, ta addan daga a pundarmi. Ken addanto metten balaymi, Manong. Ay, adu ngaminen ti napasamak a kasta. Adun ti naam-ammok a linoko dagiti nobioda. Dakkel a gatad ti nawaldas kadakuada. Manong, idumam ni Alvin kadagita a lallaki. Ngamin, nasingpet ti nobiok. Mapagtalkan a lalaki. Alvin, honey, kayatko daytoy a bag. Daytoy man, oh. Daytoy adda iti online. Okay, sige, Faye, honey. Gatangenta. Mano ti presiona, honey? Daytoy man, eh. Oh, kitaem. Medyo adda nginnginanna. Ayos laeng. Kabaelak a gatangen dayta. Sige, i-ordermon. Ta itedko ti kuarta kenka. Oh, thank you, honey. Oh. Nagsingpetka a talaga a nobio. Manmano ti kas kenka. Gapu ta ay-ayatenka. Ket pangngaasim, ha? Dinak isuksukat iti uray asino. Napintas ken ubingka pay. Isu nga adu dagiti agar-aram kenka. Amangan no isukatnakto. Saan, honey. Sika laeng ti love ko. Pangngaasim koma ngarud. Ta pumanawkan iti trabahom. Wen. Pumanawakto inton agasawatan. Ammom met, tultulongak dagiti dadakkelko. No agsardengak nga agtrabaho, ti awan mangtulong kadakuada. Basta dika ngarud sumursurot iti uray asino, ha? No adda mangawis kenka a rummuar. Wen, dika madanagan. Pudno a makitibtibolak iti agduduma a lalaki. Ngem diak pulos sumursurot iti uray asino kadakuada. Ngamin, addakan nga agtagikua iti puso ken ayatko. Baket, asino diay insangpet ni Alvin a babai idi parbangon? Diak ammo a. Awan ammok dita. Ubing ken napintas met a babai. Diak ammo. Di pay met ngamin nakariing diay anakta. Ay, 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 ay. Madi daytoyen a mapaspasamak, baket. Apay ngay a nagisangpet iti babai ditoy balay? Ket adda la ngaruden ni Jonah a nobiana idiay abroad. Diak ammo a. Palutpotem a, apaman a makariing. Wen, masapul nga atipaenta iti kasdiay nga ar-aramidenna, ta saan a nasayaat ti kasta. Gayyemko ni Fe, Nanang, Tatang. No gayyemmo, apay ngarud a nagkaiddakayo? Wen met ngamin, Alvin. Ibagam ti agpayso kadakami. Dika naglibak. Basta gayyemko. Ay, sige. Ilutuak pay ti gayyemko iti kanenna. Na, adda met naluto a makan dita. Dina kayat ti ikan, Nanang. Karne ti kayatna a sidaen. Ania? Diak patien a gayyemna laeng daydiay a babai, baket. Uray siak a, nobiana la ketdi daydiay. Imposible a gayyemna laeng. Ken no naglailoda iti tunggal maysa. Wen ngarud a. Agsinsinnuboda pay a mangan. Adda ket aggayyem a kasta. Nay, Apo, kasano ngarud daytoyen, lakay? Kasano ngay ni Jonah a nobiana? Sa pay madama ti pannakaaramid ti balayda. Wen ngarud, di la maasian iti nobiana idiay abroad. Ngem no pagdamaganta diay anakta, ilibakna met. Dina met aklonen ti amin. Ay, maasianak iti nobiana idiay abroad, lakay. Ania ngata aya ti nasayaat nga aramidenta? Ipakaammotan sa laengen ken ni Jonah ti ar-aramiden ni Alvin, baket. Ania? Ay, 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 lakay. Amangan no data met ti guraen ti anakta no aramidenta ti kasta. Nangruna ket awan inaklonna kadata. Dayta ti parikut ita. Ngem no ulitenna pay ti mangisangpet iti babai ditoy balay, isunton ti panagipulongta iti nobiana. Jonah, amangan no adda inayonmo nga ipaw-itko a kuarta ni Tatang inton bigat? Siakton ti agpaw-it. Ay, awan kuartakon, Manong. Napan amin iti balaymi. Ay, manipud nakinobioka, dimon maipaw-itan iti kuarta ni Tatang. Pasensiaka pay laeng a, Manong. Sika pay laeng ti mangipaw-it ken ni Tatang, ta ne, adu pay met ti paggastusak. Naimbagto la no malpas ti balaymi, ta maikkakto metten iti kuarta ti amata. Ay, kitaem a, adingko. Awan sa met mabatbati a kuartamon. Ay, talaga nga awan a. Ta agdiretso amin idiay Pilipinas. Ay, naimbag kenka a ta addan balaymo. Ngem siak ngay, mangrugrugikami pay laeng nga agipatakder. Ania't saritaanyo iti nobiom? Kaano ti panagkasaryo? Inton agbakasionak, Manong. Asino ngay ti aggastos iti panagkasaryo? Sika manen? Ha? Awan sa met ngamin trabaho diay nobiom. Mangnamnama latan iti sueldom. Kasano met dayta ngay? Dinan sa met ammo ti tumulong kenka. Bambantayanna ngarud dagiti trabahador idiay balaymi, Manong. Kasta laeng? Agbambantay laeng a kasla don? Ay na, agpanunotkan, ta saan pay a naladaw ti amin. Piliem met tay lalaki nga ammonaka a tulongan a, adingko. Kasanon ngay no addanton anakyo? Oh, di nakarkaron ti rigatmo. Dimo pay am-ammo unay ti nobiok, ngem nagalasen dagiti ibagbagam maipapan kenkuana, Manong. Ammom pay met a naimbag ti ugali ti tao a saka agsao. Isardengta man laengen daytoy a saritaan, ta madlaw a masairka manen. Basta siak, isaksakitka ta kabsatka ngarud. Pagsayaatam dagiti ibagbagak kenka. Ay ket, bay-am a no awan maipaw-itna a kuarta, anakko. Diak met agdawdawat iti kuartayo iti kabsatmo. Ay, madanaganak ngamin iti ar-aramidenna, Tatang. Ay, nagtalek la unay iti nobiona, ket dida pay la nagkasar. Isu met ti papapanan amin a seldonan. Kunana met a madama ti panagpatakderda iti balayda. Impakitana pay ti ladawan ti balayda a maar-aramid. Ay, sapay koma ngarud a ta malpas nga awan rumsua a parikut. Imbagak met kenkuana a dina ipaw-it amin a sueldona. Ngem kunana met nga awan kano ti rumbeng a pagdanagak. Ta nasingpet kano diay nobiona. Ay na, kaano la a naam-ammona daydiay, ngem nagtalek a dagusen. No bagbagaak, masair ti riknana. Ala, bagbagaam latta, anakko, ta makapanunotto latta. Kamaudiananna, nalpas met laengen ti balayta, Alvin, honey. Wen, Jonah, magustuam kadi met la ti pannakaaramidna? Wen a, nagpintas ti disenyona. Ay na, magagaranakon nga agawid. Ti panagkasarta ti sumaruno nga asikasuenta. Agkasarta apaman a makaawidak. O sige, Jonah. Urayek ti panagawidmo. Wen, saan a bale. Mabiit la nga urayen ti aldaw itan. Sumagmamano la a bulanen, agawidakon. Wow! Nagpintas ken nagdakkel toy balaymo, Alvin. Magustuam kadi met laeng, Faye, sweetheart? Wen a, ay na, diak la impagarup a kastoy kadakkel ti pinaaramidmo a balaymo. Balayta, Faye. Manipud ita, ditoyen ti pagnaedanta. Talaga? O, sige, sige. Kayatko, Alvin. Kasano? Panawamon ti trabahom idiay club? O, sige. Sika ti makaammo, Alvin. Napanan ti konsensiam, Alvin. Apay, dika maasian ken ni Jonah a nobiam, ken dika mabain iti kasta nga ar-aramidem, a? Ni Jonah ti naggastos ditoy impatakderyo a balay, ngem sabali a babai ti inkabbalaymo ditoy. Sinaakon ni Jonah, Nanang. Ania? Kasta la kalaka kenka ti panangisinam iti nobiam. Kalpasan ti adu a rigrigatna idiay abroad tapno makabalaykayo laeng. Ita, sinaam. Nana, naglokokan! Kasta talaga a, Nanang. Saan a bale ta mannakaawat ni Jonah. Patiek a maawatannak daydiay. Ket, kasano toy balayyo? Balayko laeng daytoy, ta nainagan kaniak. Awan nagan ni Jonah ditoy. Awan labanna. Wen a, ngem apay, dika makonsensia. Almanem ti saanmo a kukua. Kukuak daytoy. Siak ti nainagan ditoy, kunak manen. Di kukuak. Wow! Nagpintas ti balaymi ken ni Alvin. Kasla diak pay la patien nga addan balaymi iti nobiok. Dina ammo nga ita ti isasangpetko. Isu a sigurado a maklaat daydiay. Agtuktokakon. Alvin, addaakon. Apay a dimo imbagbaga ti isasangpetmo? Ania ka metten? Ha? Apay a kasta ti diarmo? Saankan sa met a naragsak iti isasangpetko, Alvin? Kua, Alvin, sweetheart. Asino ti sangailim? Kua, karrubami, sweetheart. Asino dayta a babai, Alvin? Faye, sweetheart, sumrekka pay laeng iti siledta. Dika pumanaw, sika a babai! Ay! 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 Annay ko, ti buokko! Ania't basolko kenka? Asino dayta a babai kunak, Alvin? Nobiak ni Faye, Jonah. Ipatam! Alvin! Ladingitek, Jonah, ah. Ngem agsinatan. Ta ni Faye ti ay-ayatek. Isu ti kallaysak ken ikabbalayko. Ania? Diak la impagarup a kasta ti pagbanagan ti relasionyo iti nobiom, anakko. Awanen bain daydiay nga Alvin. Nasakit ti nakemko gapu iti inaramidna. Nagsakit, Tatang. Ala, dimo ideldel ti bagim kenkuana. Ta addan sabali a kadendennana. Isuna laeng, ta awan nagmamaayan ti nagbambannogam idiay abroad. Ta linokonaka met diay nobiom. Tatang, ania ti aramidek? Pangaasim, Faye. Dinak koma panawan. Pakawanennak no inlimedko ti kaaddan nobiak. Ngem sika ti ay-ayatek. Sinaakon daydiay a babai. Diak la impagarup a kuarta gayam ti nobiam ti naaramat iti pannakaipatakder toy balaymo. Inallilawnak, Calvin. Nangngegmo met, saan kadi? Sika ti pinilik. Sorry. Ngem, naupayak kenkan, Alvin. Isu a panawankan. Ket awan karbengam a manglapped kaniak iti ipapanawko. Jonah, pimmanawen ni Faye. Urnosenta koman ti amin kadata. Saanen, Alvin. Dinadaelmon a namimpinsan ti panagtalekko kenka. Isu a napukawen ti panagayatko kenka. Awan kadi namnama a maurnosta ti amin? Awanen, Alvin. Ket agpakpakaasiak. Isublim ti impawpaw-itko a kuarta. Tangay sika ti nainagan iti balay, bayadam ngarud ti kuartak. Iti ania a gapu? Adda aya kasuratanta a kuartam ti nagastos iti balay? Awan. Ha? Uray asino pay ti pagpatulongam, awan labanmo. Isu a ladingitek met. Awan maalam a kuarta kaniak. Nasayaat ta nagsublikan ditoy abroad. Ay, kasla nagpukaw nga asok ti nagbambannogam ditoy abroad. Dikanto met dumdumngeg idi. Wen ngarud, Manong. Maamirisko itan. Ala, saan pay a naladaw ti amin, adingko. Anusam a ti mangrugi manen. Ket ammomton no sumaruno. Pagnakmam ken pagadalam daytoy a napasamak kenka, wen? Alvin, aldawen. Apay a dika pay la bumangon dita? Mano nga aldawen a kastaka? Kas kalagsakit. Nakapsutak, Nanang. Diak maawatan ti bagik. Diak makaturturog iti rabii. Ken no makaturogak bassit, agkakadakes ti maitagtagainepko. Makitkitak dagiti nabayagen a natay. Ania? Nanay, apay, ania't mariknam aya? Basta nakapsutak. Ken awan ganasko a mangan. Ania? Ay, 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 ipandaka laengen idiay ospital, anakko. Nangngegmo ti imbaga ti doktor, anakko. Naaddaanka kano iti sakit a saan a maagasan. Apay a siak pay, Tatang? Diak pay kayat ti matay. Daydiay la ketdi a Fe ti nakaalaam iti dayta a sakitmo, anakko. Ta isu laeng met ti inkabbalaymo. Diak pay kayat ti matay, Nanang. Agpaagasak ditoy ospital. Ni Alvin ti agvid-video call. Ania ngata ti ibaga daytoy a tao? Hello? Hello, Jonah. Kumustakan? Ha? Alvin? Sika kadi daytan? Apay a nagkuttongka? Adda saan a maagasan a sakitko. Isu nga umadanin ti apitko. Naalak daytoy ti babai a nakarelasionko. Ania? Ngem sakbay nga ipulangko ti biagko, kayatko pay ti agkiddaw iti pammakawanmo. Nagbasolak kenka gapu iti pananglokok kenka. Sapay koma ta mapakawannak, Jonah. Ala, wen, napakawankan. Isu nga awan ti rumbeng a pagdanagam. Linipatkon ti napalabas, Alvin. Agyamanak. Nalukayen ti barukongko a matay. Sige ngarud, ta mabannogak nga agsao, Jonah. Bye. Bye. Asino ti kina-video call mo, Jonah? Ni Alvin, Manong. Nakapsuten ta adda kano nadagsen a sakitna. Ket umadani kanon ti apitna. Nagkiddaw iti pammakawan gapu iti inaramidna. Ania? Ay, maasianak la ket ngarud iti langana. Nagkuttong ken nakapsut nga agsao. Baket, inka sabten dagiti agsangpet nga umay makilamay. Ala, mabiit laeng ngarud. Makipagladingitak iti napasamak ken Alvin, Nana, Tata. Ha? Ha? Sika met gayam, Jonah. Simmangpetka gayam manipud idiay abroad. Wen, Tata. Ta nagbakasionak manen. Ay, nasayaat a ta immayka, balasangko. Daytoy ket napagsaritaanmi nga agasawa. Ammomi ti inaramid ti anakmi kenka, balasangko. Ti pananglokona kenka. Planomi ngamin nga ilako ti lote ni Alvin ken ti balay a pinatakdermo. Ket no mano ti nagastosmo iti balay, isubliminto kenka, balasangko. Ni, saanak met nga agsingsingir, Nana. Basta bayadanminto daydiay, Jonah. Ta ammomi a nagbannogam daydiay a kuarta. Isu a mayatka man ken saan, isublimi ti kuartam apaman a malakomi ti house and lot. Ala, a. Dakayo ngarud ti makaammo. Awan nasayaat a pagtungpalam no mananggundawayka iti padam a tao. Iti sabali a bangir, dika paallilaw iti nasam-it a sarita, ta adu dagiti tattao a managinkukuna. Ala gagayyem, ditan ti nagpatinggaan ti sabali manen a pakasaritaan ditoy dramatayo. Biag ti Tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ti pagayamyo, Jenna Almoite. Thank you, ken God bless iti tunggal maysa. Biag ti Tao. Ferlin, adda kaduak a simmangpet, ni Tatam a Jude. Isu ti agbalin a maikadua nga amam. Ha? Napintas toy anakmo, a, Susan. Ay, wen a, Jude. Immala met la kaniak, a. Oh, Ferlin, agmanokan ken ni Tatam a Jude. Innak pay agluto, Nanang. Na, na, na. Ferlin! Mabiit man laeng! Ay, Apo. Nagbastos met dayta nga anakkon. Baybay-amon, Susan. Dimo ung-ungtan. Maikawa siguro ta addaakon a nobio. Dina siguro namnamaen a mangisangpetka iti lalaki ditoy balayyo. Ala, ala. Paspasensiaamon ti anakko, Jude. Umaykan, ta isimpatan dagiti gargaretmo iti siledta. Aniat sangsangitam, Ferlin? Awan, Nanang. Ibagam ti agpayso. Sangsangitam, a? Ti kadi maipapan ken ni Jude? Apay, dimo kayat a makiasawaak manen, a? Dika ket agyaman, ta adda katulongak a mangbiag kenka. Ti ammok ngamin, saankayon a makiasawa, ta kasta ti imbagayo idi kaniak. Ay na, Apo, ubingak pay, anakko. Karbengak met a ti makiasawa manen. Kayatko ngamin nga adda katulongak a mangpaadal kenka. Nanang. Ala, ala, dika nagsangit. Dika madanagan ta nasingpet ni Jude. Makatulong kadata daydiay. Ken saannatanto a pasakitan. Pasensiakan, Susan, ta awan pay trabahok. Isu, sika pay la ti makaammo iti taraontayo, ha? Ken aminen a masapsapul iti balay. Awen, dika kadi madanagan. Ta saan a problema kaniak dayta. Agtagibalayka lattan, a. Ay, wen, baket. Ket agyamanak, ha? Saanak a nagbiddut a nagayat kenka. Ngamin, mannakaawatka gayam a talaga. Dika madanagan, ta siak ti aglaba, agdalus, ken agluto. Trabahoek amin dagiti trabaho ditoy uneg ti balay. Ay, agyamanak, Jude. Ay, isu pay a maibawas iti trabahok dayta. Masianak met ngamin kenka, Susan. Ken rumbeng laeng a makitinnulongak kenka. Uray parabalay laeng, tapno matulonganka nga uray kaskasano. Ay, wen. Agyamanak, Jude. Awan kadi klasem ita, Ferlin? Awan, Tata. Sabado ngamin ita. Ay, wen gayam ania. Ammom, Ferlin, nagpintaska man. Napimpintaska ngem ni nanangmo. Ha? Adda kadin nobiom? Ay, awan. Ubingak pay unay tapno makinobio. Adunto pay ti makitkitak dita nga adda kakinkinnibinda a mas ub-ubing pay ngem sika. Isuda a. Saan kaniak, ta adal pay ti ipamaysak, Tata. Very good ka gayam, a, Ferlin. Mabalin a masahem ti bukodko, balasangko? Nasakit ngamin. Nabannogak a naglaba ken nagdalus ditoy balay. Ay, Diak ammo ti agmasahe, Tata. Isuroka, naneng. Ala, agtallikudka. Ta ipadasko dita bukodmo ti pamay-am. Ay, mandiak, Tata. Na, Ferlin, agsublika. Ay, unayka la ketdin aya. Apay a kasla kabutengna, ket tatangnakon. Umayka man ditoy, balasangko. Nanang, diak kayat ti kaadda ni Tata Jude ditoy balay. Ha? Ni, apay a kasta ti ibagbagam? Siak ti masurot, ta siak ti inam. Tapno ammom, manipud adda ditoy balay ni tatangmo a Jude, naksayaan dagiti trabahok. Saanakon nga aglaba, agluto ken agdalus, ta isu aminen ti mangtrabtrabaho kadagita. Nanang. Tapno ibagak kenka, Ferlin, mabambannogak nga aggapgapu iti trabahok. Ta agmalmalem a nakatatakderak idiay department store a pagtrabtrabahoak. Isu a dakkel a katulongak ni Jude. Kabaelak met nga aramiden dagita, Nanang. Ken sigud met nga aglablabak ken agdaldalusak ditoy balay. Sinsinam ti trabahom, ta dimo pay ammo unay nga aramiden dagita. Isu a bay-am a ni tatangmo a Jude ti mangtrabaho kadagita. Adda ngamin sabali a nadlawko kenkuana, Nanang. Nadlawmo nga? Sabali ti panagkitkitana kaniak. Ken kanayonna nga ibaga a napintasak. Na, awan met dakesna iti dayta. Maan-ano koma aya no ibagana a napintaska? O di thank you kunam a. Basta sabali ti panagkitkitana kaniak, Nanang. Managatapka la unay, Ferlin. Atapem nga amangan no pagpanpantasiaannaka ni Jude. Ay na, Ferlin. Narugit unay ta panunotmo. Dakes ti kasta. Dimo ngamin kayat ni Jude a para kaniak. Isu a ti la atapem kenkuanan. Hoy, saan a nasayaat ti kasta nga ar-aramidem a, Ferlin. Ne, adda met arak a sangsanguem ditoy salas, Jude. Wen, Susan. ta agas ti bannog. Naglabaak ngamin iti kurtina ken ap-ap dagiti kamatayo. Ah, kasta kadi. Ket ni Ferlin, addan? Wen, itay pay a simmangpet. Nagpupok iti silibna. Nakaturog siguro. Ah, kasta aya. Sige ngarud. Ta innak pay agpelles. Agyamanak, saan a nakatrangka toy ridaw ti silid ni Ferlin. Maiwayatkon ti nabayagen a planok kenkuana. Maimas ti turogna. Nagpudaw a talaga ken nagpintas daytoy a balasitang. Umamayak kenkuana. Tata John, apay nga addaka ditoy siledko? Dika natakari. Ta amangan no makariing ni nanangmo. Pangngaasim, Tata. Dinak koma pagaramidan iti dakes. Saan. Makiabayak laeng ket nga maturog. Nalala, ituloymo ti maturog. Maturogta ngamin. Mandiak, mapanak laengen iti ayan ni Nanang. Dika pumanaw. Dakeskayo nga agina kaniak no tubngarem ti pagayatak. Ha? Ibbatannak, Tata. Ta no dinak ibbatan, agriawak ditoy. Ha? Agbilangak. Maysa, dua. Sige, sige, sige. Diyos, ketdi. Siakon ti rummuar. Dikan rummuar ditoy siledmo. Ken dika agipulong iti inam tapno nasayaatkayo a dua kaniak. Naawatam? Adda ibagak kadakayo, Nanang, ket sapay koma ta patiendak. Ania manen dayta, Ferlin? Ni Tata Jude, pinagpanggepannak iti dakes. Ginandatnak nga gundaway-an. Ania? Adda kenka no mamatika dita anakmo, Susan. Ngem saan a pudno dagita nga ipulpulongna kenka. Agparparbo iti sarita dayta anakmo. Ha? Ay, saan. Agpayso ti ibagbagak, Nanang. Ammok a dinak kayat a para iti inam. Isu a padpadaksennak kenkuana. Ta kayatmo nga agsinakami, Ferlin. Saan a pudno dayta. Aklonenyo ngamin ti agpayso, Tata. Susan, baket. Nalaing nga agaramid iti istoria ti anakmo. Adda kenka no mamatika kenkuana wenno saan. Ngem no patiem ti anakmo, nasaysayaat la a pumanawakon. Saan a, Jude. Dika pumanaw. Ala, Ferlin, inka agrubbuaten ta sumrekkan iti pagadalanyo. Imahinasionmo laeng dagita nga ibagbagam. Patiendak koma met a, Nanang. Inka agrubbuaten, kunak! Diak la impagarup. Nalaing gayam nga agparbo iti sarita ti anakmo, Susan. Madlaw ngamin a dinak kayat a para kenka. Ala, ala, baybay-amon ti anakko. Dimon ikankano. Dika madanagan, ta diak patien dagiti ibagbagana. Sika ti mas patiek, ta sika ti asawa. Oh, agyamanak, Susan. Napaneknekakon ti kinapudnom kaniak. Ay-ayatenka ngamin a talaga, Jude. Isu a sika ti ayan ti simpatiak. Banana cue, kamote cue. Ay, Ferlin, gumatangkan iti paboritom a kamote cue, balasangko. Saanak a makapangan. Ay, apay ngay? Ken apay a kasta ti diarmo, naning? Apay, madi ti riknam? Nana, mabalin ti makiturog idiay balayyo. Ah? Ay, apay balasangko? Ken ay na, awan balayko. Babaonendak laeng dagiti amok ditoy asideg ti eskuelaanyo. Ngem agawidakon inton bigat idiay probinsiami. Pumanawakon ditoy. Ha? Sumurotakon kadakayo, pangngaasiyo. Agtalawakon idiay balaymi. Ania? Ay sus, narigat ti pampanunotem. Apay nga agtalawka? Siak ti madaksan a no sumurotka kaniak. Awan ngamin pategko ken ni nanangko. Adda ngamin dakes a plano ti agsiuman kaniak. Isu a mabutengakon nga agawid idiay balaymi. Ania? Ay, siguradoka iti dayta nga ibagbagam? Wen, Nana. Ay, no kayatmo, kuyogenka a mapan idiay ayan ti pulis. Ay, saan. Pangaasiyo. Diak kayat. Basta agtalaw ti kayatko nga aramiden. Ania? Ay na, mabutengak, Naning. Diak kayat ti makabasol. Agpakpakaasiak kadakayo. Saankayo a madaksan, ta dinak met pagan-ano ti inak. Mas napatpateg kenkuana ti maikadua nga asawana ngem siak nga anakna. Ania? Ayan ti anakmo? Sumipngeten ngem awan pay laeng. Dimon namnamaen ti panagawidna ditoy balay, ta pimmanawen. Ania? Napananna? Ay, diak ammo. Basta, nag-text itay. Ket nakunana nga agtalawen. Sukir ketdi daydiay nga ubing a. Asus, amangan no asawaenda a dagus di anakmo no pumanaw. Ay, no ania ti kayatna nga aramiden, makaammon. Natangken ti ulona. No kasta, okay laeng kenka no agtalaw ni Ferlin? Ay, ket desisionna dayta. Isu a makaammon a iti biagna. Ti kayatnanto met ket pagsinaednata. Banag a diak met kayat a mapasamak. Apay, asino koma a manglapped iti innayatta? Agyamanak manen, Susan. Talaga a napategak kenka. Nabayagen nga ammom dayta, Jude. Isu a no kayat ni Ferlin nga umadayo, ay, adda kenkuana daytan. Ket no masapa a makiasawa, ay, makaammon a iti biagna. Choice na daytan. Ay na, narigat ti biagko ditoy probinsia, balasangko. Amangan no saanka a nairuam iti kastoy a klase ti panagbiag. Kalkalapaw laeng ti balayko. Didak pakadanagan. Saankami met a baknang. Ay na, nagrugit pay ketdin. Nakataptapok. Ta nabayag nga awan tao ditoy kalapawko. Saankayo kadin nga agsubli iti ayan ti trabahoyo? Ay, saanen. Aginanaak pay. Ta ni, sumro ti sakitko no kua. Ket kasano metten nga ti panagadalmon? Kunayo met nga adda eskuelaan ditoy ayanyo. Isu nga ituloyko ti agadal ditoy. Ay, o sige ngarud. Ngem ni, anusam a ti panagbiag ditoy lugarmi, wen? Wen, Nana. Inton adda pagpleteta, intanto idiay balayyo. Ta amangan no agdandanagda metten kenka. Saan. Diak kayat ti agsubli idiay balay. Ay na, inta la agpakita, a. Ta amangan no madaksanak no dika agpakada a naimbag, balasangko. Dika madanagan, kasaritakto a naimbag ni nanangmo. Ay, dikay madanagan, kabsat. Ay, awan aniamanna kaniak no sumuroten ti anakko kenka. Madlaw met a nasingpetka. Ay, no kasta, palubosam ti anakmo nga agnaed idiay balayko, kabsat? Wen, kabsat. Ngamin, no adda ditoy balay ti anakko, nasukir met laeng kaniak. Awan resrespetona iti maikadua nga amana. Kasano a diak respetuen? Ket adda met madi a panggep. Ala, huston. Saan manen a ti la ibagbagam sika, Ferlin? No kayatmon ti pumanaw, ay, makaammokan. Awan manglapped kenka. Napatpateg ngamin kadakayo ti asawayo ngem siak nga anakyo. Managimbubukodka ngamin. Isu a kasta ti ibagbagam. Ti kayatmo, sika lattan ti ayan ti atensionko. Dinak pay maawatan met nga inam. Bagim laeng met ti pampanunotem. Kabsat, ala, dikayon agsinnungpat, a. Oh, mangeddengkan, Ferlin. No agsublika iti inam, wenno sumurotka kaniak iti panagawidko. Sumurotak kadakayo, Nana. Ay, tiamba! Nangina ti papaya ita, Ferlin. Isu nga adu ti naglakuak iti papaya. Kasta kadi? Ay na, addan pag-enroll-mo iti kolehio. Ay na, agyamanak unay kadakayo. Uray saandak a kapkapin-ano, nakadungdungngokayo unay kaniak. Ay na, agyamanak met a, ta addaka a mangipatpateg kaniak. Ay, pinanawannakto met ti boyfriend-ko. Agmaymaysaak met nga anak tapno ammom, isu nga awan met ti kaanakka. Adda met dagiti annak dagiti kakasinsinko, ngem addada iti adayo. Nasingpetka ngamin kaniak. Kasta idi ni naanangko, ngem idi nakiasawan, kasla linaksidnakon nga anakna. Dikan agliday. Ken dika agimula iti gura iti inam, wen? Dakes ti agimula iti sakit ti nakem. Nana. Uray ania ti inar-aramid ti inam, inam latta daydiay, isu a dimo gurguraen. Nasayaat ta addakan, Susana. Itimplanak man iti kape. Makakapkapeak. Adda napudot a danum? Awan pay a. Aglutoka bitin. Masadutak a bumangon. Nasakit ti bagbagik. Kasano a di agsakit ti bagbagim? Ket nakaiddaka met lattan iti agmalmalem. Dimo met la mawatwaten ti bagbagim. Masadutak ngarud. Ala ketdin. Ta aglutoka pay no madamdama. Ania't insangpetmo a masida aya? Awan a, ta diak pay met nagsueldo. Inungtannak pay ti bossko idi kunak nga agbaliak. Dika pay la ngamin pumanaw iti grocery na. Nagkirmetto met laeng ti amom. Nagbassit ti sueldom. Ay, awan met pagtrabahoak no umikkatak idiay. Agabrudka laengen, maymayat pay. Dakdakkel ti sueldom idiay abroad. Ay, mabutengak nga agabroad. Amangan no diak kabaelan ti trabaho idiay. Ket ania ngarud ti ipakanmo kaniak no dika agsalukag? Nagbassit ti sueldom iti trabahom. Ay, aganusta pay laeng a, Jude. Maumaakon. Awan pay maitedmo a kuarta kaniak. Makauma. Hello, Jude. Maladawak nga agawid a, ta adda ipaaramid ti amok. Ania nga oras ngay a makaawidka? Nalabes siguro nga alas 7. Sige ngarud. Bye. Wen, ala, bye. Ay, agyamanak. Saan a natuloy ti panag-overtime ko. Makainanaak a dagus. Ay, Apo. Mariknak ti bambannogko, a. Ay, talaga nga agiddaak no makasangpetak idiay balay. Na, adda itan ti balay. Ha? Na, na. Apay nga adda high heels ditoy ayan ti ridaw? Ne, aginkukua ditoy? Na, na, na. Aginayadak a sumrek. Aginayadak a mapan iti siledmi ken ni Jude. Agpapaska nga aginniliw. Ta marabiianka a sumangpet ti gurang nga asawak, sweetie. Na, Okay, sweetie. Ay, na. Awanankayo iti bain! Garampangka a babai! Anay ko, anay ko! Susan, Susan! Kalbut daytoy a babai! Tulong! Tulong! Uston ko lang ngaruden. Anay ko! Uston! Susan, pangngaasim, dinak ipabalud. Ay-ayatenka. Diak napuotan ti nangbugbog kenka. Ladingitek, Jude. Ngem napunnoanakon. Uston ti naunday a panawen a panagsaksakripisok kenka. Susan. Nabaybay-ak ti anakko gapu kenka. Nagbalinak a martir gapu iti panagayatko kenka. Ngem kastoy la gayam ti isubadmo kadagita a saksakripisio kenka, Jude. Pakawanennak koma, Susan. Nailaw-anak laeng. Isanudmo ti darummo kontra kaniak. Ladingitek nga masapul nga ikarom ti inaramidmo. Ket sinaanka metten! Ay na, kablaawanka. Naan-anaykan a maestra, ta nakapasaka iti board exam. Agyamanak unay kadakayo, Nana Luz. Uray lumakaykayon, naikarigatandak a napagadal. Agyamanak iti sakripisioyo kaniak. Ay na, sakripisio ta a dua, a. Saan la a siak ti nagsaksakripisio. Diyo baybay-an ti bagiyo, ha? Tapno napigsakayo a kanayon, ket makasubadak pay kadakayo. Ay na, baybay-am man dayta subad-subad. Basta siak, naragsakak ta nakaturposka iti panagadalmo. Ket dawatek a sapay koma ta agtalinaedka latta a napakumbaba nga uray di adalkan. Wen, dika koma agbalbaliw. Saanto, Apo Luz. Oh, agyamanak. Nasapulak met laengen toy ayanyo, anakko. Ha? Nanang? Wen, siak ngarud, anakko. Ay, pasensiakan ta aguyegak. Masaksakitak ngamin, ngem inkarigatak ti nagbiahe tapno sapulenka laeng. Nabayag a sinapsapulka, ngem dika masapulan, anakko. Ala, sumrekkayo pay, Nanang. Ay na, anakko. Kailiwka unayen. Ha? Ania daydiay? Ha? Nagtaud iti siled ni Nana Luz daydiay a kanabtuog, a. Mabiit laeng, Nanang, ha? Nana Luz, apay a pinanawannak metten? Anakko, natayen ni Kabsat Luz gapu iti pannakaatake. Wen ngarud, Nanang. Natayen a diak man la nakapagsubad nga immuna kenkuana. Diak man la naikkan iti napintas a panagbiag ti tao a nangtultulong kaniak. Ti tao a nangipateg kaniak iti kasta unay. Anakko, pakawanennak koma. Ammok, adu ti nagkurang, anakko. Masimpategko ngamin ti lalaki nga awan kaes-eskanna. Ngem sika nga anakko, ay, dakkel ti nagkurangak kenka, anakko. Isu a pagaasim, ta ikkannak iti gundaway a mangsulnit kadagiti a nagkurkurangak kenka. Ipatpategka unay, anakko. Pakawanennak. Ala, dikay madanagan. Diak nagimula iti gura kadakayo. Ta kasta ti insuro ni Nana Luz kaniak. Napakawankayon ket agpaimbagkayo koma. Pinanawannakon ni Nana Luz. Isu a pangngaasiyo ta didak koma met panawan. Agpaimbagkayo tapno agbiagkayo pay iti napaut, Nanang. Wen, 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 anakko. Ikararagko iti Dios dayta. Ipatpatgenka unay, anakko. Ipatpategkayo met, Nanang.